Matik mga laiba ibadaw. Nasunaki na kuyada husika blaktuna jujaraba ngamdrabaso. Nasuna ibadaw u nipsinzargibase. Tabiyo, ubiyo. Nahakindasu yamra na ngasifawba ibudawgi mafamdagi shima bibida yade aduna disakibale zaju. Ado ibudaw na kambiribadani. Suknadagi ibudaw uchena thaguna jaraga ahi punsiyase hinjarakibani. Tawjuruba singsida thengnarapa awa nungaisingdo ibudawna ki mafamda laktuna isadamjaba khaktani. Aduga thengnariba awa nungaisingdugi thagat wari phongdokjaba laktani. Asina ngasi fawba ibudawgi seba tawjarapasida aigi sima pibiyo sima ohenbiyo haina asugi ichensidagi thokjadre. Ngasi ihan hanba oina ibudawda karigumaba khaktani saki. Sugi, wala kaya krabi, nasunubi yung mamuji.